Ngaahi fakatapu kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama makehe ko ia ʻo e houa ni. Ke, ko ʻetau polokalama foki he pongipongi ni ko e polokalama Feohiʻanga Fakakalisitiane ʻa e Kau Ngāue ʻo Tonga, fakahoko atu eni mei he Pangikē Langa Falekalaka Tonga. ʻI he taimi ni fai kiʻi lea, kae tau toki hoko atu. Talamai ʻe he folofola, ko e lotolotonga ʻo e ʻOtua pea tauʻatāina. Pea ʻoku fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau Tamai taha ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tuʻunga ai ʻetau fiefia he ʻaho ni. Ko e Saame fakamaʻunga ki ai ʻetau fakafetaʻi he ʻaho ni ko e 138, pea ko e ngaahi veesi ko eni pea mo e lea ko eni. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa. ʻI he ʻao ʻo ha ʻOtua te u tā haʻape ki he ʻAfiona. Te u punou ʻo hanga ki ho temipale tapu na, pea te u fakamālōʻia ho huafa. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa mo hoʻo faitōnunga, he kuo ke fakalangilangiʻi hoʻo talaʻofa ʻo hulu atu ʻi ho huafa kotoa. Talaʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku langilangiʻia pē ʻOtua ia ʻia Sīsū Kalaisi ʻia tautolu. Naʻa mo e ngāue ʻoku tau fai pea mo e tāpupuha ko eni ʻoku tau fai. Ko e ʻOtua ʻoku langilangiʻia pē ʻia Sīsū, kapau ʻoku ʻikai ke kau ʻa Sīsū ia ʻi heʻete meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke langilangiʻia e ʻOtua. Kole ke hanga ki he tokotaha ko ena ho tafaʻaki, talaange ki ai ʻoku langilangiʻia Sīsū ʻiate au. Langilangiʻia e ʻOtua ʻia Sīsū ʻiate au. Fēfē leva e toenga, ʻave pasipasi mai ʻEiki. Mou kātaki, meʻa hake. Meʻa hake ʻi ho nofoʻanga, fakaʻamu pē ke tau fai hū mo e fakafetaʻi. Pe naʻa ke ʻosi kau koe ha fakafetaʻi pe ko e hū, pe naʻa ke ʻosi hiki ho nima, pe naʻa ke ʻosi kaila haleluia, pe fakafetaʻi, ko e taimi eni. Kuo faʻiteliha e kuonga ia he lea te nau leaʻaki. Ka ʻikai ke ʻilo he kuonga ko e lea mahuʻinga taha e fakafetaʻi, pea mo e hosana, pea mo e hale, mo ha lea pē ʻa e folofola. Kole ki he kau hiva, tā mai, ʻoku ʻikai pē ha toe taha ia ʻe tatau mo Sīsū, makehe pē ʻa Sīsū he meʻa kotoa. ʻAtā ke ke pasi, ʻatā ke ke hiva, ʻatā ke ke malimali, ʻatā ko e hā ha faʻahinga meʻa te ke fai. Ko e taimi eni ia ʻo koe pea mo e ʻEiki, ʻikai ha taha ʻe tatau mo Sīsū. Heke, ko e polokalama hui ko e hiva fakafetaʻi pē mo e fakalangilangi ʻOtua. ʻA ia ʻoku hoko atu ia ʻe he kau hiva ʻevangeliō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kae tuku pē muʻa ke u lave atu ki he hokohoko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ki he hoʻatā ni. ʻA ia ko e hiva fakafetaʻi kamata atu he taimi lolotonga lele. Ka ko e tuku e polokalama fuofua nai ki he 12:30 pe ofi nai ki ai, ʻe toki kamata ai ʻa e polokalama ʻo lolotonga ko ia ʻo e hiva talitali. ʻA ia ʻe kamata ʻaki ʻa e lea fakafeʻiloaki mei he kōmiti, ʻa ia fakahoko atu ia ʻe Luisa Manuofetoa. ʻA ia ko e sekelitali ia ʻa e Christian Workers Fellowship Tonga. Pea ko eni lava ko ē te tau hoko atu leva ki he lea talitali, pea fakahoko atu ia ʻe CEO leʻoleʻo ko ia ʻo e Pangikē Langa Fakalaka Tonga, ko Lataʻanga Kava. ʻE hoko atu ai pē ki he himi ʻuluaki, ʻa ia ko e himi 565. ʻE lau atu ia ʻe Alexio Pahia, ʻa ia ko e Acting Group Chief Finance Officer, te ne fakahoko atu ko ia ʻa e himi ʻuluaki. Pea pehē foki he lotu ʻe fakahoko atu ia ʻe he tokoni talēkita ko ia ʻevangeliō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Feleti Vakaʻuta. ʻE hoko atu ai pē ki he folofola, ʻe fakahoko atu ia ʻe ʻOfa Poʻoi, ʻa ia ko e President ʻa e Staff Association. Pea ko eni lava ko ē te tau hoko atu ai pē ki ha hiva makehe, ʻe hoko atu pē ia ʻi he kau hiva ʻa e Pangikē Langa Fakalaka Tonga. Ko eni lava ʻa e hiva makehe ko ia te tau hoko atu leva ki he poupou fakalaumālie. Pea mo Faifekau Feleti Vakaʻuta, ka ko e tokoni talēkita ʻo e ʻEvangeliō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko eni lava ko ē te tau hoko atu ki he himi ua, ʻa ia ko e tau pehē ko e himi fakaʻosi ia, himi ko ia. ʻE lau atu ia ʻe Saia Faʻasisila, ʻa ia ko e manager ʻo e APP. Pea pehē foki he lotu, pea mo e kelesi ʻe toe fakahoko atu pē mo ia ʻe he faifekau Feleti Vakaʻuta. Pea pehē foki he lea fakamālō ʻe fakahoko atu ʻe he senior manager IT, ko Mr Havili Movete. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua, pea mo e kau ifi ko ia ʻo e Polisi Tonga. Pea hangē kiate au ko ʻene kakato ia ʻa e tau polokalama ʻoku ou ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai. Ka ko e feohiʻanga faka-Kalisitiane ʻa e kau ngāue ʻo Tonga. ʻA ia, ko e polokalama ko eni ʻoku tataki atu pē ia ʻe he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga pea mo ʻenau kau ngāue fakataha pea mo ʻenau pule. Kae kehe ʻi he taimi ni foki hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e hiva fakafetaʻi pea mo e fakalāngilangi ʻOtua ʻa e kau hiva ʻevangeliō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Vakai ki he natula, falala ʻaupito natula ʻaho ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito mokomoko pea mo hono ʻea. Ka tau vakai ange ki heʻetau kau hiva fakafetaʻi. Ko e hā e ʻuhinga e kiʻi lea ʻo e houa ko eni, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he Tonga kotoa pē ʻoku fanongo mai he ope, pea pehē pē foki ki he kau ngāue kotoa pē ʻo e fonua. Mau fakaʻamu pē ke fakafeʻiloaki atu ʻa e ʻuhinga ʻemau lele mai, pea mo e kiʻi kōmiti ko eni. ʻOku ʻikai ko ha kōmiti foʻou eni, ko e kōmiti eni talu ʻene fokotuʻu ʻanai he taʻu 30 mo e taʻu ʻe 40 kuo hili. Pea ko e maʻimoa pē ia ʻa Fale Lahi, ʻa e ʻapi ko Fatai, pea mo e fale ʻo ʻEna ʻAfifio, Tuʻi Pelehake, pea mo e Taʻahine, pea pehē pē foki ki he houʻeiki ʻo e fonua naʻa nau hoko ko e kau houʻeiki minisitā, aʻu ko e kau palēmia. Nau fakaʻamu pē he kaveinga ko eni, ke tutu ʻa e maama ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e puleʻanga. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he ngaahi potungāue ʻikai fakapuleʻanga. ʻI he fakakaukau ko eni, mahuʻinga ke ʻoua ʻe toʻo ʻa e lotu, ʻa e maama ʻa e ʻOtua mei he ngāueʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni. Pea pehē pē foki ki he akoʻanga, ngaahi akoʻanga ko ē ʻa e kiʻi puleʻanga ʻoku tau kau ki ai. Pea fataki mai ʻe he kau houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e kau taki e puleʻanga, aʻu mai eni ki he ʻEiki Minisitā ko ia ʻa e MEIDECC, Fekitamoeloa, kae ʻumaʻā ʻetau ʻAteni Seniale, ʻoku ʻi ai e fai poupoua mei he puleʻanga ʻa e kaveinga ko eni. Aʻu mai ki he ʻaho ni, mau ʻi heni, pea mau fakamālō lahi atu ki he talēkita pule leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e Havili mo e kau tangata, hoʻomou tali lelei siʻemau fakahohaʻa mai ke mau lava mai ʻi he hoʻatā ni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē kuo mau māʻoniʻoni ange CEO, kae ʻumaʻā e kau ngāue, ka ʻoku mau ongoʻi pē. Mau ongoʻi pē ʻa e ʻaho, ʻoku ʻikai ko mautolu pē ʻoku ʻohofi, ʻoku ʻohofi kotoa pē ʻa e tokotaha kotoa pē he ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo ʻoku ofi hono taimi. Ka mahuʻinga ke tau hanga ki ʻolunga. Ko e tama mei ʻolunga, ʻoku ne mateuteu maʻu pē ke ʻoange hotau ngaahi ʻalunga, ka ne tofa mai hotau hala. Ka ʻikai ke aʻu maʻu, kapau he ʻikai ke tau tokanga ange ki ai. Ko e ʻaho ni mo e kaveinga mo e vīsone ʻa e potungāue, ke tau hohoi ki ha uʻa ʻoku māʻoniʻoni, ʻo ʻikai ko ha uʻa ʻoku angahala. Pea ko e fekau ia kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni ʻoku ou tui, ko e pehē pē maʻa mo māʻoniʻoni, ʻoku tau ofiofi atu he māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ʻa e moʻui māʻoniʻoni. Ko e koloa pē ʻetau talangofua, mo ʻave hotau loto ki he ʻEiki, neongo ʻetau vaivai, ke tau talangofua ki ai, ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻo aʻu ki heʻetau fakahoko fatongia ʻi he ngāueʻanga ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi kaveinga pē ʻoku ou fakaʻamu ke fai ʻa hono fakafeʻiloaki atu ʻi he ʻaho ko eni. Pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, ka ʻoku ou kole ke tau hoko atu ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Kole ke u hoko atu pē muʻa ʻi he fakatapu naʻe fai ʻe Luʻisa, kau hao atu muʻa ʻi he hoʻatā ko eni ke ʻoatu ʻa e fakatapu mavahe ki he ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā ʻa ʻAteni Seniale. Pehē foki ki he toenga ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga ʻo Tonga, ʻoku tau kau fakataha ʻi he feohiʻanga fakakalisitiane ʻa e kau ngāue ʻo Tonga ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku ou talitali loto māfana kimoutolu fakataha pea mo e kau ngāue kotoa ʻa e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga ʻi he hoʻatā ko eni. Talitali fiefia pea mo e loto houngaʻia hoʻomou ʻafea mai homau kiʻi ʻaʻahi. Tau tuku pē ʻa e kolōlia pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, heʻene kei toloi mo feʻunu ʻetau moʻui, ke tau kei vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu. Pea tau ui kiate ia he ʻoku ne kei ofi. Tauange pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua Māfimafi ke lotolotoi pea nofoʻia ʻiate kitautolu ʻi he feohi te tau fai ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi pē ke tau maʻu ivi, pea tau mohu tāpuekina ai, koeʻuhi pē ko hono finangalo, ʻi he toʻo fohe ʻoku tau fai ʻi he fonua ko ia ko Tonga, tau ʻofa taha ai. Heʻikai ke u toe fakalōloa, ka tau hoko atu ki he polokalama. Mālō ʻaupito. Hono ʻuluaki ʻa e folofola himi, kamata ʻaki ʻetau malanga fakaʻeiki ʻo e hoʻatā ni, hono 565 ʻo e himi, 565, mou kātaki ʻo meʻa ke tau himi. Sīsū naʻe poloʻi moʻou, hoku laumālie ni. Sio ki he tahi hou, ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū, lolotonga ʻa e afā, pea u maʻu taulanga ū, faaki ki ho fatafata. Sīsū ē, ko koe pē, siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku toe sio kehe, ka maʻu koe, maʻu kotoa. ʻA, ʻe fēfē haʻaku lava ke maʻu koe ē maʻaku, faitotonu ho huafa, ka ko fonuhia pē au. Pea u ʻilo ai ʻa e monū, he feʻao mo e Tuʻi. Sio atu taʻe pūlou, inu ki he vai moʻui. Fauniteni he vai ola, hake hoku loto ē. Kau kamata he ho ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua moʻui, pea ko e ʻOtua langa moʻui ʻa e ʻAfiona. He ka ʻikai langa ʻe he ʻAfiona ʻa e moʻui, ko e kulanoa pē ʻemau langa moʻui. Pea ka ʻikai leʻohi ʻe he ʻAfiona ʻa ʻemau moʻui, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e kau leʻo. Pea ke fanāfotu ho lāngilangi pea mo ho ʻi fai fakamoʻui. ʻOua e lāngilangi pea mo e kolōlia, pea ke faʻiteliha pē heʻemau meʻa kotoa pē. Mau loto kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻoku toʻo maʻa kitautolu ʻi heʻetau houalotu he hoʻatā ni, ʻoku hā ia he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Sione, 5 ʻo e vahe, 9 ʻo e veesi ki he 12. ʻUluaki Sione, vahe 5, veesi 9 ki he 12. Kapau ʻoku tau tali ʻa e fakamoʻoni ʻa e kakai, Ka ʻoku lahi hake ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamoʻoni kuo ne fai ki heʻene ʻAlo. Ko ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ʻi hono loto ʻa e fakamoʻoni ko ia. Ko ia ʻoku ʻikai te ne tui ki he ʻOtua, kuo ne tuku ko e loi ʻa ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻikai te ne tui ki he fakamoʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki hono ʻAlo. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. ʻĒmeni. Folofola ia pea mo ʻOfa Poʻoi. Ka tau hoko atu he hiva makehe pea mo e kau ngāue ko ia ʻo e Pangikē. Thank Naʻa mou toki meʻa mai ki he hiva makehe ko ia ʻo e polokalama. ʻA ia mo e kau ngāue ko ia ʻa e pangikē. Tau hoko atu ki he poupou, ko e laumālie. Faifekau Feleti Vakaʻuta. Fakatulou atu. ʻOku ou kole ke tala mo kāpui kae aofaki pea mo e tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Naʻe kamata ʻaki e fakatapua ʻo e polokalama fakakoloa ko eni. Fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito pea ʻoku ou fakatulou atu kae puke e faingamālie ke fakamonū pē ʻa e koloa tau ʻinasi ai he moʻui faingamālie ʻo e ʻaho ni. Fai pē ʻa e fiefia e folofola naʻa tau fanongo ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 11 mo e 12, pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. ʻAi ke pau ʻetau moʻui. ʻAi ke pau, ko e kuonga taʻepau eni, kāinga. Naʻe maʻu pē ʻa e faingamālie ko eni ʻo laveʻi pē foki, toutou ʻinasi ʻa e ʻevangeliō he faingamālie ʻo e polokalama mei he ʻEiki Minisitā ʻo e MEIDECC, kae ʻumaʻā e ʻAteni Seniale, pea mo e Sekelitali. Pea ʻoku faʻa feinga maʻu pē ke fakaofiofi ʻa e potu folofola ki he potungāue. Kei tuʻu maʻu pē foki ʻa e kaveinga lahi naʻe ʻomai ko ē ki he kau ngāue fakapuleʻanga mo e kau ngāue ʻo Tonga, ke tau hohoi ki he uʻa māʻoniʻoni ʻo ʻikai ko e uʻa angahala. Ke tau mate kia Kalaisi, ke tau mate ki he angahala ka tau moʻui kia Sīsū Kalaisi. Tau hohoi ki he uʻa māʻoniʻoni. Pea fai holo ʻa e maʻu e ngaahi faingamālie pea mau afe mai ʻi he Potungāue ʻAteni Seniale, naʻe fakamamafa he lao, pea fai ai ʻa e fakamaʻunga ʻi he Saame 119 he mahuʻinga ʻo e lao. Pea fou hake ai ki he MOI ʻi he uike kuo ʻosi. Pea toe ui ange pē ʻa e kōmiti, mau toe lele mai pē. Fai e tokanga foki ia ko e fakamamafa ʻi he hala mo e langa. Pea fai ai ʻa e tokanga ʻia Sione 14 veesi 6, ʻoku ou pehē ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Ko ʻene aʻu mai ko ē faingamālie ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e pangikē langa fakalakalaka eni ʻa e fonua. Ko e potungāue eni ʻoku tānaki ai e paʻanga ʻa e kakai, pea maluʻi ai, pea tupu ai ʻo fakalakalaka mo e ngaahi fatongia mo e ngāue ke langa ʻaki ʻa e fonua fakalūkufua. Pau pehē ʻe Talēkita Leʻoleʻo, tuku ā muʻa ʻetau ʻai ngāue, tau ʻai Sīsū ʻo ʻa tautolu. Feleti ʻOte, ke toe fuʻu tokanga koe ke fakamamafa ko e hā ʻa e folofola ki he potungāue. Tokanga pē koe ki he meʻa ʻoku ʻuhinga ai hoʻo kei mānava, ko Sīsū pē. Pau pehē leva, mou fakamolemole ʻalā moutolu ʻoku meʻa mai, Tonga, tau foki ki he ʻEiki. ʻOku lahi pē ʻa e ngaahi faingataʻa ia ʻoku hake. Fakaʻatā pē foki he ʻOtua ʻa e faingataʻa ʻo na tau ofo. ʻOku fakaʻatā he ʻOtua ʻa e faingataʻa ke sivi ai. ʻIlonga ko ē ʻoku ke fie moʻui, hola mai ki he ʻEiki. Ka ʻikai, ko tautolu pē foʻui. Ka pehē, ʻoua te ke fuʻu tokanga koe Feleti, ko e hā ha meʻa ʻa e potungāue, taha meʻa ʻoku ke kau ai. He taimi ʻoku ke ʻilo ha meʻa, fai pē ʻe koe ho ngataʻanga, mo e meʻa ko ē ʻoku ʻoatu ko ē kia koe, ko hoʻo tala pē ʻe koe au. Naʻa ke moʻui pē ʻia au. ʻOua te ke toe fēpoto Feleti. Tā ʻoku ke ʻilo ha meʻa. Tala pē ʻe koe au Feleti. ʻIlonga pē ʻa ia ʻoku fie moʻui, haʻu kia Sīsū. Pau pehē leva. Pea sai pē ʻa e ʻEiki. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua, foaki pē ʻe he ʻOtua, taʻe ha totongi, taʻe ha paʻanga fakatau, ko e foaki. ʻIkai ha koula, ʻikai ha siliva. Ko e foaki. Ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Moʻui taʻengata. Moʻui ko ē ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo, ʻikai toe tuʻu ia ha meʻa kehe. Fakamolemole he ʻikai ke tau lau fungavaka, ko ʻetau lau Tohi Tapu pē eni. ʻIkai toe tuʻu e fakamoʻui ia ʻi ha toe hingoa, pe ko ha toe founga. ʻIkai. Ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo, ko e ʻAlo ko Sīsū. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ne maʻu e moʻui. Meʻa ʻoku ua pē. Maʻu pē ʻAlo kae maʻu e moʻui. ʻIkai maʻu e ʻAlo, ʻikai maʻu e moʻui. ʻE Tonga, te tau moʻui pe te tau mate. Te tau milionea kae ʻalu ki heli, pe ko e maʻu pē ʻo Sīsū ko e koloa, ka tau hao ki he moʻui taʻengata. Naʻa ku nofo pē ʻo fakakaukau ki he talanoa ko eni, ʻo fakalaulauloto. Ko e hā koā e meʻa naʻe ngaohi ai he ʻOtua e faʻahinga ʻo e tangata? Naʻe ngaohi he ʻOtua e tangata he meʻa ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, ke ʻofa ʻa e tangata ki he ʻOtua. Ua, ke tauhi ʻa e tangata ki he ʻOtua. Tolu, ke na feohi, feangainga ʻo taʻengata pea taʻengata. Tā naʻe ngaohi tautolu ke moʻui taʻengata. Ke tau tauhi ki he ʻOtua he ʻoku ne tauhi mai. Tau ʻofa ki he ʻOtua he ʻoku ne ʻofaʻi tautolu. Ke tau feohi mo e ʻOtua, he ko e ʻOtua fie feohi mo kitautolu. Ko e ʻuhinga naʻe ngaohi ai tautolu ke tau ʻofa ki he ʻOtua. Ka ʻoku fēfē kau ngāue, fakamālō atu ki he kau ngāue Pangikē Fakalaka, hoʻomou ʻofa ki he ʻOtua. He taha ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻe ʻofa heʻene fānau mo ʻene paʻanga ʻo lahi hake he ʻOtua. Mahalo ko e ngaahi feituʻu kehe ʻoku nau ʻofa nautolu he paʻanga. Mālō mo e Pangikē Fakalakalaka, ʻofa pē ki he ʻOtua. Sio? Tau fai kiʻi pasipasi ai, ʻEiki. Eni he tau kau polisi, kei pī mālō ʻaupito. Ko e kau polisi moʻoni eni. Talu ʻemau takai holo mo ʻeku lali e kau polisi, ʻoku ou fakakaukau, kapau te nau foʻi te nau hola. Sio ke haʻu ki he ʻaho ni nau siʻi muimui mai pē. Monūʻia e kau polisi ko eni. Mahalo ko e kau polisi monūʻia taha pē eni. Kau polisi eni ʻoku melino mo e ʻEiki. Tuku kehe kau polisi kapau ʻoku kiʻi tōnounou fakamatala pea ke hiki pē ko ho nima. Naʻe ngaohi tautolu he ʻOtua ke moʻui taʻengata, kae tālunga mo e hinga he angahala, ko e fie ʻOtua. ʻIkai ke mole ia, ʻikai ke mole. Ko e meʻa naʻe hoko, naʻa tau hoko ʻo hā? ʻO tatau mo e ngata. Fie ʻOtua ʻikai ke tatau mo e ʻOtua, holo ʻo tatau mo e ngata ʻo hā? ʻO fakatau ki mala. Sio? Tālunga meʻa ʻikai pē ke mole taumuʻa ʻOtua ia. Naʻe kei taumuʻa pē ke ngaohi ʻa e tangata ke ʻofa ange mo tauhi ange mo feohi ʻo taʻengata. ʻIkai ke lava ʻe ha meʻa ke fakamāvae tautolu mo e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Tō he angahala kei tuʻu maʻu pē e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke tau moʻui taʻengata. ʻIkai ke lava ʻe ha meʻa ke fakafoki ʻaki tautolu ki he moʻui ko ia. Tautea foki ʻa e angahala, kapusi. Kapusi mei he ngoue. ʻIkai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻe nofo heni ʻo feohi mo e ʻOtua. Tuʻu e ʻāngelo mo e fuʻu heletā vilovilo. Tapu naʻa ke toe fou mai heni ʻĀtama. ʻIkai ke toe lava ʻe ha meʻa ke totongi paʻanga, pe toe hū ha feinga hū louifi fakaetangata, ʻikai. Pehē leva he ʻOtua, ko au pē naʻa ku ngaohi ʻa e tangata, ko e tangata pē naʻa ne tukuakiʻi au. Ko ʻetau meʻa ʻoku fai, ko e tukuakiʻi pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻene hoko pē ha faingataʻa, ko fē ʻa e ʻOtua, tau tukuakiʻi ʻOtua. Hangē ko ʻĀtama, ʻe ʻĀtama, kuo ke kai mei he ʻakau ʻo e ʻilo lelei mo e kovi, pehē ʻa ʻĀtama, ʻikai, ʻikai ko au, ko koe. Fakamatalaʻi fēfē ʻene tuʻa, ko e meʻa ko e fefine. Kapau naʻe ʻikai te ke ngaohi mai koe ha fefine, heʻikai te u kai ʻe au, heʻikai te u talangataʻa au. Ko koe ʻoku kovi, ko hoʻo ʻomai ʻa ʻIvi. Pehē leva he ʻOtua, pe ʻi moʻui ʻa koe ʻĀtama, kau mate au. Hoko mai Sīsū ʻo pekia he kolosi. Koeʻuhi pē ko e meʻa ʻoku mālie ʻe kāinga ʻa e talanoa ki he ʻOtua. Ko e talanoa eni, manatuʻi mo meʻa pē, ko ʻetau talanoa eni ʻatautolu ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke tau toe hela tautolu ia he teuteu. ʻOku tau ō holo pē tautolu mo e meʻa ko eni, ʻoku tau mohe pē mo e moʻui, ʻā mo e moʻui, ʻalu pē mo e moʻui, malanga pē mo e moʻui. Fai pē he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e hā ʻetau toe teu ʻe fai? Ko e fakaʻatā pē hotau loto mo lau e Tohi Tapu mo lotu ki he ʻEiki. Ko e hā pē meʻa, Feleti, ʻe ʻoatu ke ke lea ʻaki fakatatau ki ho ngataʻanga. ʻO te ke ʻai koe ke ke lea tatau mo e kau ʻāngelo, mo e kakai naʻe ō ako māʻolunga. Fai pē ʻe koe ʻo fakatatau ki he kiʻi meʻa ko ē te u ʻoatu, he ko e hā pē ha meʻa, koloa pē ke haʻu kia Sīsū kae moʻui. Ko ʻene ʻosi ʻana ia. ʻOku meaʻi pē ʻa e talanoa. Ko e fiemaʻu foki tuʻu maʻu pē ko e moʻui taʻengata eni. ʻIkai ke lava pehē ʻe he niʻihi, kae fēfē ʻa Sīsū? Ko e talanoa ko eni, ʻuluaki Sione, ko e tohi ʻa e faʻu tohi ʻa Sione, ko Sione eni ko ē, ʻa ia naʻa ne faʻu pē Kosipeli ʻo Sione. Sione eni he kau ako. Ko Sione eni naʻe lī he fuʻu kulo lili. Pea fusi hake ʻoku ʻikai ke mōfia pe māngia ia. Ka fai ʻe Sione ʻa e tohi ko eni, ko ʻene ʻuluaki ʻipiseli ʻa Sione, fakataumuʻa ki he kakai naʻe fakataumuʻa ki ai mo kinautolu te ne lau ʻa ʻene tohi. Ke fakalotolahiʻi ki he meʻa ko eni. Ke moʻui ʻo feohi mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻUluaki, ke feohi ʻo moʻui ʻi he ʻOtua, mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Hono ua, ʻoua te nau tali ʻa e ngaahi akonaki hala, he ʻe maumau ai ʻa ʻenau feohi ko ia pea mo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e ngaahi akonaki hala eni naʻe pehē. Naʻe kau ngaahi akonaki hala, naʻe fakatupu e fakakaukau he tui, ʻoku tupu ʻa e kovi mei he fetuʻutaki mo e matelie. Tupuʻanga e kovi, ko e toe fetuʻutaki mo e matelie. Fakalaulaumālie ʻataʻatā pē. Ko hono ua, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko ia ai, ʻoku ʻikai ke malava ia ke tangata kakato. Kapau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko hono tolu, ko e maʻu ʻo e fakamoʻui, ko hono veteange ia ʻo kita mei he hohaʻa ki he nofo ʻi he maama ko eni. Hohaʻa ʻi he nofo māmani. Tokua ko e maʻu pē hoto fakamoʻui, ko hono veteange kita ko e maʻu ia hoto fakamoʻui. Ka fakaʻosi ʻaki, ko ʻenau pehē, ko e fakamaʻu hoto fakamoʻui ʻoku ʻikai ha felāveʻi ia mo e ʻofa ki he kakai kehe. Fai leva ʻe Sione ʻa ʻene tohi ko eni ke fakafepakiʻi, ko Sīsū ko e tangata kakato, ʻOtua kakato. Pea ko kinautolu ʻoku fakamoʻoni kia Sīsū kuo pau ke nau feʻofaʻaki. Fakamālō atu ʻaupito, ʻataʻanga he ngāue feʻofoʻofani ʻoku fai he tau kau ngāue. Ko e hā e toe maki? ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku feʻofoʻofani ʻetau ngāue. Kau ngāue feʻofoʻofani taha ʻoku matuʻi ʻoku laivi ʻetau meʻa. Fanongo mai māmani, ko e kau ngāue feʻofoʻofani taha pē e kau ngāue ʻa e Pangikē Fakalakalaka. Hā haʻamou lau ki ai, ʻoku moʻoni ʻeku talanoa. Sio ki ai, ʻe moʻoni ia. Tuku kehe kapau kuo hala ʻeku maʻu. Ko ia pē he taumaiā ʻoku ou ngāue au he Pangikē Fakalakalaka. Pea ko e feinga ʻa Sione ke fakafepakiʻi, ko Sīsū ko e tangata kakato ʻo pehē ni. Ko e fakamoʻoni eni ki he tangata kakato ʻo Sīsū ʻoku tolu e fakamoʻoni. ʻUluaki ko e vai, ko e taʻataʻa, ko e laumālie. Naʻe fou mai ʻa Sīsū ʻi he vai, ko e fānau ʻi he kakano. Mo e taʻataʻa naʻe lilingi, ko e pau ke totongi huhuʻi. Pea mo e laumālie ko e ʻOtua ʻoku nofoʻia. Kae fēfē ʻa e ʻOtua kakato, tangata kakato, kāinga? Mou meʻa atu ʻo tali ʻa e ngaahi faleʻi ko ē ʻoku fai ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e fakakaukau pē eni ia ʻaʻaku. Ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e ʻOtua, ko e Tamai, ko e Laumālie. Ko ʻene mānava ʻa e Laumālie ʻoku fakahāʻanga, fakahāʻanga ʻe tolu. ʻA e ʻOtua pē taha. Tahaʻi ʻOtua fakahāʻanga ʻe tolu. ʻOtua ʻoku taha pē. Ka ne fakahaaʻi mai ia he fakahāʻanga ʻe tolu. ʻUluaki ko e fakatupu, ko e Tamai, fakatupu. Ka ko e Tamai ko e hā? Ko e tangata. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Ko e Tamai ko e Laumālie naʻa ne mānava mai ʻo tupu ʻa e meʻa kotoa pē. Pea fai angahala ʻa e tangata. Pea hifo ʻa e Tamai ko e Laumālie, he Laumālie ki he tāupoʻou ko Mele. Laumālie pē ki he manava ʻo Mele. Pea tuʻituʻi ai ʻo kofutuʻa he kakano. Koeʻuhi ko hotau tatau, kae lava ke fai ʻa e huhuʻi ʻo e kakano angahala ʻia ʻĀtama. ʻOtua kakato ko e Laumālie ʻi loto. Tangata kakato kofutuʻa he kakano ʻi tangata. Pea ʻikai hā ai ha angahala, he ko e tangata kakato, ko e ʻOtua kakato. Pea pekia, pea hāʻele hake, kae hifo mai ʻa e Laumālie, ʻa e Tamai. ʻA ia pē ko ē naʻe hifo mai ʻi loto ʻia Sīsū, ʻA eni pē ʻoku hifo mai ko e Laumālie. ʻIkai foki ke lava ʻa Sīsū he kakano ke hū ki ha loto. Ko ia meʻa ʻoku sai ai ʻeku ʻalu kae haʻu hoku fetongi, ko e Laumālie, ʻe hū ki loto, ki he loto ʻo e tangata. Pea ō pē mo ia. ʻI heni, ʻi loto pē ʻi heni ha moʻui. Ko e talanoa ia. Pea ko e talanoa leva eni ʻa Sione. Fekauʻaki pea mo folofola naʻe ʻi he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Pea naʻa mau mamata ʻaki homau mata. Pea naʻa mau ala ki ai. Ko e talanoa eni kia Folofola, ko e ʻai kakano ko Sīsū. Naʻa mau fanongoa ʻa e leʻo ʻo Folofola, ʻene ʻai kakano ʻia Sīsū. Naʻa mau mamata ki ai ʻaki homau mata. Pea naʻa mau ala ki ai ʻaki homau nima. Pea ko ʻemau fakamoʻoni ia, ke mau fakahā atu. Koeʻuhi ke mou maʻu ko e moʻui ko ia ʻoku taʻengata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau fakamoʻoni atu, ke mou maʻu mo e moʻui ko ia, kae kakato ʻetau fiefia. Pehē leva he talanoa ko eni, ʻuluaki Sione vahe 5, 11, 12. Mei he veesi 9. Kapau ʻoku tau tali e fakamoʻoni ʻa e kakai, uanoa e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui taʻengata. Foaki pē. Faingofua e fanongo ki he foaki. Kae taumaiā ko ha meʻa maʻamaʻa. Naʻe foaki ke ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Koeʻuhi ko koe mo au. Pea fai ʻa hono pekalae mo hono ʻanuhia mo hono manukia ʻa e tokotaha naʻe foaki mai. Koeʻuhi ko koe mo au. Ka ta fiemālie pē kitaua. Pea naʻe kalusefai ia. ʻA ia naʻe foaki mai ʻa e moʻui ko ia. Ke mate, ka ta moʻui ai. Ta fiemālie pē taua. Ka ta fakamanatua, ta fakalaulauloto ki he foaki ko ia. ʻIkai ko ha foaki faingofua. Ka koeʻuhi ko kitaua. Kapau ʻoku maʻu ʻa e ngāue ka ʻikai maʻu ʻa e moʻui, heli. Kapau ʻoku maʻu ʻa e lakanga māʻolunga ka ʻikai maʻu ʻa Sīsū, heli. Ka maʻu ha koloa ka ʻikai maʻu ʻa Sīsū, heli. Ka maʻu ʻa e poto, sai ʻaupito e ako, sai e poto, ʻalu ki he fakatuputupulangi ke langa ʻa e fonua mo e lotu mo e fāmili. Ka ʻikai maʻu ʻa Sīsū, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻe hā hano ʻaonga? ʻI he ngaahi nima ʻoku ke fakapapauʻi ʻoku ke maʻu ʻe koe ʻa e moʻui taʻengata. Toko taha, toko ua, toko tolu, toko fā. Fakaʻosi pē. Ko e tangata ko eni ko Sione Uēsilē, mou meaʻi pē. ʻOsi hoko ʻa Sione Uēsilē ko e faifekau. Faifekau ʻi he Siasi ʻIngilani. Pea ʻalu ʻa Sione Uēsilē ʻo fai e ngāue ki Georgia ʻi ʻAmelika. Pea ko ʻene foki ko ē mei Georgia ki ʻIngilani, foki he vaka tahi. Pea hou e tahi. Pea ʻoho ʻa Sione Uēsilē ia ʻo piki he ngaahi foʻi maea lopa ko ē fanā. Ka ko e faifekau eni. Naʻe matangia ʻenau folau. Pea piki ia kae fanongo atu ia ki he kiʻi kau hivehiva. Sio atu ia ko e kiʻi kau Molāvia, kau Siamane. Lolotonga e taʻepau ʻa e folau, nau hiva pē nautolu fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē ʻe Sione Uēsilē, ko e hā e faʻahinga moʻui ko eni? Lolotonga e taʻepau ʻemau folau, ʻikai ke ʻi ai hanau maʻu mai. Hala hanau teki valea e taha. ʻE ngoto ʻa e vaka. Lolotonga e folau tokua, naʻe puna mai e kiʻi foʻi manupuna ʻo faki he fatafata ʻo Sione Uēsilē. Pehē ʻe he kau puipuituʻa ʻe niʻihi ko e fatuʻanga eni ʻo e himi 565 naʻa tau himi ʻuluaki ai. Faki e foʻi manupuna he fatafata ʻo Uēsilē ʻo malu ai. Pea pehē ʻe Sione Uēsilē, Sīsū naʻe poloʻi moʻou hoku laumālie. Sio ki he tahi hou ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū lolotonga ʻa e afā. Pea u maʻu taulanga au faki ki ho fatafata. Pehē naʻe hifo atu e tau e folau. Efiafi Tūsite ʻuluaki ʻa Sione Uēsilē ʻe hala ko ʻAlta Sikeiti ʻi ʻIngilani. ʻOku fai mai ai ʻa e ako Tohi Tapu ʻa Pita Pola, ko e taki ʻo e kiʻi kau Siamane Molavia. Pea hū atu ʻa Sione Uēsilē, pea ʻeke ange ʻe Pita Pola, ʻE Sione Uēsilē, kapau te ke mate he efiafi ni, te ke ʻalu ki hēvani pe ʻikai? Talaange ʻe Sione Uēsilē, Mahalo pē. Mahalo pē. Tā ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻete faifekau ʻata Feleti ke te ʻalu ai ki hēvani. Tā ko e meʻa kehe ʻa e faifekau ia Feleti mo e ʻalu ki hēvani. ʻOku ʻikai fai ha hū faifekau ia ki hēvani. Tā ʻoku ʻikai fai ha hū tuʻunga ia ki hēvani. Pe ko e hā pē ha meʻa ʻoku te maʻu, ʻoku ʻikai makatuʻunga ai he maʻu lotu, pe ko e fua kavenga, neongo ʻene mahuʻinga. Pehē leva ʻe Sione Uēsilē, ʻaho 24 eni ʻo Mē 1738, naʻa ku ongoʻi ʻa e māfana makehe ʻi hoku laumālie. Pea ʻoku ou lave fakamoʻui. Ko e ʻaho ena naʻa ne fakaʻatā ai ʻene moʻui, ʻaho hono fanauʻi foʻou, ʻaho 24 Mē 1738. ʻE tali e Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻOku fēfē tautolu kau ngāue? Ka ʻikai maʻu ʻa e ʻAlo, maumau taimi Feleti ʻa e lau Tohi Tapu, pehē ʻe Sione Uēsilē ia. Ko kitautolu ko e kakai ʻoku tau maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, ko e ngeʻesi eni ʻo e lotu, kofutuʻa ʻo e lotu. Maʻu lotu, lau folofola, maʻu lakanga, fua kavenga. ʻOku mahuʻinga e ngeʻesi ke ne fakamāfanaʻi, ke ne hanga fakapulupulu ʻa e moʻui lotu, ke fakahaaʻi ʻoku te houngaʻia fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tau tangi atu ki hono uho, ko e maʻu ʻo e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Ko e meʻa tēpū ē, ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Kāinga, ʻoku fakamolemole. Mālō ʻaupito ʻa e ngāue, fiemaʻu ʻa e langa ʻo Tonga, mo e langa fakalakalaka. Talēkita Lele, ʻoku ʻi ai ha founga langa ʻa e pangikē ʻoku lava ʻo langa ai ke maʻu ʻa hēvani? ʻE langa fakalakalaka, ʻe langa ʻi loto, langa ʻi tuʻa. Ke kamata ʻa e langa ʻi loto fakafoʻituitui. Ko e fakalakalaka ke ʻuluaki langa kita. Ke langa ʻete moʻui, ko e langa ʻia Kalaisi. Ka ʻoku mahuʻinga ʻo e maʻu ʻo e langa ʻo e moʻui ʻi he ʻEiki, ʻoku te feʻofoʻofani mo e kakai kotoa pē. Moʻui feʻofaʻaki, fetokoniʻaki, ʻoku tufa kehekehe. ʻAtu kia koe ʻa e maama ange ke ke taki ʻa e potungāue. ʻAtu kia koe ʻa e ngaahi fatongia kehekehe, ke fetakinima, fepoupouaki, ke langa. Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa Tonga, ko e kulanoa. Kulanoa siʻomou ʻā hengihengi ke lotu, mo e mohe tuai. Kulanoa. Ka ʻikai langa ʻe Sihova, ko Sihova ʻoku ne fai e langa, tau toki tokoni atu. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngāue, pea mo e langa fakalakalaka. Ke langa ʻa e moʻui ʻa kitautolu naʻa mau ō, ko u siʻi ō holo mo e fānau toʻutupu ʻa e Siasi ʻo Tuʻatakilangi, mo e kau hiva potungāue. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fai ki he toʻutupu, kapau ʻoku ou ʻofa he fānau, te u ʻofa ki he fānau kehe. Ke langa mo ʻenau moʻui. Ke langa fakataha, kae monūʻia ai mo e kiʻi fānau. Kāinga, ke fakalakalaka ʻetau ngāue, fakalakalaka mo e kakai kehe. Ke tau monūʻia ai mo ʻetau ngāue. Feleti, ʻoua te ke fai fakamaau koe. ʻAi pē koe ke pau ʻa Tonga, tau foki kia Sīsū. ʻOku lahi ʻa e faingataʻa ʻoku hake ʻuta, ʻoku hake mai ʻa e ʻaisi mo e malisuana, mo e kava mālohi, mo e feʻauaki. ʻOku ʻikai ha tofiʻa ʻo e faʻahinga ko ia he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakapapauʻi ʻetau moʻui. Ko e mate eni ʻoku ʻikai ke tuʻu ia. Lolotonga pē ngāue, mate. ʻOua toe tali ke toki maʻu ʻa hēvani he fakamaau, ʻikai. Ke pehē, tau lotu pē kae toki vakai he ʻaho ʻo e fakamaau, pe ʻoku te ʻalu ki hēvani pe ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa kehe ʻa Sīsū mei he moʻui taʻengata. Ko e maʻu ʻo Sīsū, ko e maʻu ia ʻo e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Maʻu heni, kae maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻI he ongo nima ʻoku ke fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻa e maʻu ʻo e ʻAlo, ki hoʻo moʻui? Kae hiki ange ho nima. ʻOku ke fiemaʻu ʻa e ʻAlo ki hoʻo moʻui? Fakamolemole ʻoku ou fakaafeʻi koe. Meʻa hake ho meʻaʻanga. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakapapauʻi e maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ki hoʻo moʻui, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahalo ko ʻene hiva fakaʻosi eni ʻa e ʻevangeliō he polokalama. Haʻa toe fai ha polokalama. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki kau ngāue. Ke fakapapauʻi, pehē ʻe he tokolahi, ʻe anga fēfē, ko e moʻui ko e fakatomala pē pea ʻosi. ʻIkai, ko e fakatomala ʻo tafoki ki he ʻOtua, fakaʻatā e moʻui ki he ʻEiki mo fakamoʻui ʻa e ʻAlo. Pea tau fononga mo Sīsū ʻi taimi ke aʻusia e moʻui taʻengata. Fakamolemole, kuikui pē ho fofonga. Kuikui pē ho fofonga ʻi ho meʻaʻanga. Te u fai pē ʻa e kiʻi lotu ko eni. Fakamolemole, fakaʻatā ho loto. Tau fakamoʻoni kotoa pē ko e kau angahala kitautolu. He ko hai ia kuo māʻoniʻoni? Ka ʻoku tau fiemaʻu ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ke maʻu ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakatomala hotau loto, he tau tōnounou, he angahala naʻa tau fai. Tau fie tafoki ki he ʻOtua, ke fakaʻatā ʻetau moʻui ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻia Sīsū Kalaisi. Fai pē ʻa e kiʻi lotu ko eni. Fakamolemole, angimui pē ʻi ho loto. Fai pē ʻi he fakatomala. Fai ʻi he tui. Fai he fakafetaʻi. Ke maʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki hoto loto, ko hoto ʻEiki, pea mo hoto Fakamoʻui. ʻEiki Sīsū, ko au eni ko e angahala. ʻOku ou fakatomala he ʻaho ni heʻeku ngaahi angahala. ʻOku ou fakaʻatā atu hoku loto, ʻEiki. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi hoku loto. Hoko ko hoku ʻEiki, pea mo hoku Fakamoʻui. Pea ke pule, pea ke fai tuʻutuʻuni. Pea kamata he ʻaho ni ʻa ʻeku fakapapauʻi ʻa ʻeku maʻu ʻa e ʻAfiona ki heʻeku moʻui, kau maʻu ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Kole eni ʻi ho huafa, ko Sīsū Kalaisi, ko hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻo fai ha kiʻi pasipasi ki he ʻEiki. ʻEiki, ke ke tāpuaki mai kinautolu kuo nau fakahā ʻi ho ʻao, pea mo e kakai, pea mo e ope, ʻa ʻenau fakaʻamu ke maʻu ʻa e ʻAfiona ko honau Fakamoʻui, lolotonga ʻenau kei fononga ʻi taimi, ke nau aʻusia e moʻui taʻengata ʻo ʻitāniti. Hoko atu siʻomou fononga, ʻEiki, fai siʻonau tauhi, fai siʻonau fakalakalaka mei he kelesi ki he kelesi ʻa e ʻAfiona, ke nau fiefia ʻi he moʻui kuo maʻu ʻi he ʻAfiona, ke aʻusia e moʻui taʻengata. Ke tāpuakiʻi mai kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Pea ke fakaulo mai ʻe Sihova ʻene sikaina mo ʻene ʻaloʻofa. Pea ke hangai fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu mo ne ʻoatu ʻa ʻene melino. ʻI ho huafa ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mou kātaki ʻo meʻa hifo. Folofola himi te tau hiva tuku ai, ko e 404 himi, 404, mou kātaki ʻo meʻa ange ʻetau hiva. ʻE Laumālie meʻa mai, afeitaulalo kiate au, tali ʻa ʻeku feinga ni, haʻu ʻo silaʻi au maʻau, tapui hoku ʻatamai, ʻo ngaohi ha fale ai. Laumālie Toputapu, fakamoʻoni ki ho Foha, ke fuʻu ongoʻi hoʻo haʻu ʻi hoku ʻatamai kotoa, kau toki ʻilo ʻilo pau kuo ke fakahoko au. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻumaʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tau kau ki he fakamālōʻia, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Ko e talaʻofa ē kuo kakato e fonua pea mo e lotu. Fakaʻapaʻapa pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu ai kae fakakakato atu e fatongia fakamālō he hoʻatā ni. ʻEiki Minisitā, pehē ki he ʻAteni Seniale ʻo e Puleʻanga pea mo Tonga. Fakafofonga atu e Talēkita Poate, pehē ki he Pule Lahi pea mo e kau ngāue ʻo e ʻapi ni. Ko e ʻapi ni foki ko Langovaka he Fakalakalaka. Pea ka mau ka lava atu ko ha kiʻi fatongia, ʻoku toe matāpule pē Langovaka he Fakalakalaka. Pea mau lau tāpuaki mo lau koloa. Taumuʻa tonu e polokalama he hoʻatā ni, fakalāngilangi kuo mou fai. Meaʻi pē ʻa e mataʻumu mo e ngaahi fatongia lele Fale Alea pea mo e ngaahi fatongia puleʻanga, kau fakaʻataʻatā mo taimi ki he houa ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e lotu, ko ʻetau mataʻikoloa. Fakatauange pē ʻoku toe mafimafi ke fakapulupulu ʻaki kimoua ʻene kelesi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia mamafa ʻoku mou fuesia ʻi he puleʻanga pea mo e fonua. Tānaki Faifekau, mālō muʻa e lotu, pea mālō e fakamaama e kau ngāue ʻo Tonga. Fakataulama hēvani ki he kau ngāue. ʻIkai ke mau lava tānaki e koloa he hoʻatā ni. ʻUluaki, mau fiefia. Toe fakapapauʻi e moʻui hangē ko e koloa. Selue ʻa e hala fononga ia pea ʻoku ngalulululu mo e fonua. Sīsū pē ko e makatuʻu, ko hotau maluʻanga pē ia. Pea ko e ʻapi ni, neongo haʻamau tōnounou, fehālaaki pē tōnounou fakaikimautolu pē. Ka ko e maʻimoa tuputupuʻa ʻa e kuonga hono fā, hangē pē ko e lotu pea mo e koloa he hoʻatā ni. Ke tuʻuloa ʻo tuputupuʻa. He ko e ʻapi eni ia maʻa e fonua pea mo e puleʻanga pea mo hono kakai. Kimautolu ni ko e hū mai pē, hū atu. Pea ko e lotu ia, mālō e lotu mai maʻa e Pangikē Fakalakalaka. Ke kei tuʻuloa pē ʻa e ʻapi ni, koeʻuhi ko e fonua. Luisa kae ʻumaʻā e kōmiti, mālō atu hoʻomou afe mai. Fakatafe mai ʻa e tāpuaki ke mau ʻinasi ai, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku mau fai. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e ʻōlita feilaulau ʻa e Pangikē. Ke lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe kamata fakakū e fellowship ko eni. Ka ʻoku fai pē mo ʻemau kiʻi lotu. ʻOku mau lotu he ʻaho ʻuluaki ʻo e māhina foʻou kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke mavahe hake mei he ʻaho ʻalu ki langi. Ka ʻoku fai pē. Ko e mataʻikoloa pē ia, pea ʻoku fakatauange pē ʻe toe ʻi ai pē ha ʻaho pehē ni he kahaʻu. Ko ʻetau lotu ʻoku tau maʻu ivi ai, ʻoku tau maʻu maama ke fai ʻaki hotau ngaahi fatongia. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pehē ki hoʻo timi tokoni talēkita, ʻEvangelio. Fakatauange pē ʻoku toe mafimafi ke kei fakaivia koe, koeʻuhi ko e fatongia ʻOatu fakamālō ki he ongo letiō, kae ʻumaʻā e kau ifi, mālō e kei muimui holo ʻi he tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou tui faifekau kuo ʻosi malanga kotoa e kau ifi. Pea kuo maau honau hala. Fakafetaʻi. Kau hiva e Pangikē Fakalakalaka. Kapau pehē pē mou toki ako hiva pea ne u hū. Te mou hivehiva pē heni. ʻE hake Luisa kole moutolu ke ʻoku ha polokalama. Mou ʻai pē hotau fale fakatolo. Hotau ngataʻanga pē. Fakalūkufua, talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē. ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā e ʻAteni Seniale, tangataʻeiki faifekau, Luisa pea mo e kōmiti. Fakatauange pē ʻOtua Māfimafi, ke fakakoloa ʻaki ʻene kelesi kimoutolu. Ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku tau fuesia. Leveleva e fakahoha, tuʻa ʻofa atu. ʻIa, ko eni lava kakato ʻetau polokalama ko ia, ʻetau vakafasituʻi. ʻIa, ko eni lava kakato ʻetau polokalama ni fakaʻosi ʻaki ʻa e fasi fakafonua. ʻA ia foki ʻetau polokalama ni ko e polokalama feohiʻanga faka-Kalisitiane ʻa e kau ngāue ʻo Tonga. ʻA ia ko e lea talitali ni fakahoko pē ia ʻe he sekelitali ko Luisa Manuofetoa. Pehē naʻa tau kau fakataha foki mo e ʻEiki Minisitā ko ia MEIDECC, pea pehē foki ʻa Fekita ʻUtoikamanu, pea pehē foki ki he ʻAteni Seniale, Linda Folau Moetuʻi. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku kei toe foki ʻetau ngaahi polokalama mei he letiō, ka pehē foki ʻetau foki Fale Alea. Pea ʻofonga ʻete pē kau faifatongia ʻi he hoʻatā ni, ʻi he faitā ni ʻa ia ʻAlipate Kisina, pehē foki kia Pita Takafua, pea ʻi he fakatahatahaʻi ko ia ʻetau peesi Facebook naʻe fakahoko atu ia ʻe Fuatalevu Tuʻifua. Pea pehē foki ke toe kau pē foki mo Filia Paea ʻi he timi faitā ko ia ʻo e hoʻatā ni. Pea mei he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga, ko au Lisiate Tanatohi, mou meʻa.